Maronna mia bella, vint'anne 'e matrimonio e nun tengo nu figlio, che pavasse p'avè nu figlio, Maronna mia famme nu miracolo, famme na grazia e si m' 'a fa famme nu segno, fa nu lampo, fa nu tuono. Uh Maronna, ha fatto 'o tuono, allora aggio 'o figlio, all'aggio 'o figlio! Nonna nonna e nonna nonnarella, 'o lupo è brutto e 'a pecurella è bella. Rusì, vide che t'aggio purtato. Nu criaturo, nu criaturo, e chi è figlio? Quant'è bellillo, me pare nu suricillo. N'accumincià a dicere che è suricillo, pecché chisto nun è figlio 'e zoccola. E chi è figlio? Ehi. Chisto è figlio a me e comme ce 'o dico a sta pazza 'e muglierema? Allora chi è figlio? Eh, siente, Rusì, pe te fa capì stu criaturo ca tengo dint' 'e braccia, stammatina cu 'o tassì aggio fatto na corza 'a piazza Municipio fino 'a stazione. Cu na signora. E proprio sta signora, essa stessa d' 'a fretta s'ha scurdata dint' 'a machina. Ma cercate d' 'a truvà sta signora o no? Eh, comme no? Aggio girato tutta Napule. E mo che vuò fà? Eh, che voglio fà? Pigliammo 'o criaturo e 'o purtammo 'ncopp' 'a questura. No, 'o criaturo 'ncopp' 'a questura nun nun se ce porta, pecché chillo nun sape parlà ancora. E che adda parlà 'o criaturo cu 'o cummissario? Nuje amma parlà nuje. Non insistire, 'o criaturo non se ce porta 'ncopp' 'a questura, ce 'o tenimmo nuje. Eh, nuje accussì jammo 'ngalera pe sequestro 'e persona, ma tu fusse asciuto pazzo? E si vene 'a mamma ccà, chella è n'appicciafuoco, ce vonno sulo 'e pumpiere p' 'a stutà. Ch'ha ditto? Eh no, niente, diceva ca sulo tu 'o può crescere bello e sano stu criaturo. Hai capito buono, anze fa na cosa, dammello 'mbraccio a me ca tu nun 'o sai mantenè. Sta chiagnenno sulo 'a quando 'a purtate. Tiè, piglialo 'mbraccio e nun 'o fa spaventà, eh. E che songo 'o mammone? Viene, bella 'e mammà. Siente, nun accumincià a dicere bella 'e mammà pecché chisto nun è figlio a te. E che è figlio a te? Eh, è figlio a me. Comme? No, niente, nun è figlio a me. 'O vi' che 'o fai chiagnere cchiù assaje tu? 'O verè comme 'o faccio sta zitto? Eh, vabbè. Duorme Napule mia, fatte 'o cchiù bello suonno, scétate sulo quanno torna 'a felicità. Azz! S'ha addurmuto 'o guaglione. Se vede che comme a me 'e piaceno 'e ccanzone napulitane. Allora assettate nu poco e vedimmo che ce 'amma accattà a stu criaturo. Eh, che ce 'amma accattà? Ce vulessemo accattà na villa a via Petrarca? E no sai che ce 'amma accattà 'a villa 'a villa a via Petrarca? Anze, ce n'accattammo doje. Eh, chesta s'ha scemunuto essa e 'o criaturo, eh. Ecco, si sapesse 'a verità, m'accattasse a me 'a villa, ma dint' 'o Camposanto. Siente, Rusì, Spiegame na cosa, si venesse 'a mamma ccà all'improvviso, tu che dicisse? 'A mamma ccà? Falla venì a chella puttana, accussì m' 'a metto sotto e le tiro tutt' 'e capille 'a coppa 'a capa. Ma comme, nu criaturo accussì bello s' 'o scorda 'int' 'o tassì 'e maritemo? Hai ragione, hai ragione. E si venesse 'o pate, che facisse? 'O pate? 'O pate che facesse? Pigliasse 'a pistola e 'o sparasse 'int' 'e ccosce a chillu scurnacchiato! Addò sparasse? 'Int' 'e ccosce! No, Rusì, io dicesse ca p' 'o fa 'mparà suonace sulo nu paro 'e pacchere. No, no, io 'o sparo 'int' 'e ccosce, anze, tecchete 'a pistola e si vene 'o sparo tu a chillu fetente! E chisto è nu suicidio! Jammo, Rusì, pigliammo 'o criaturo e purtammolo 'ncopp' 'a questura primma ca fa notte, ja. Dalla a te 'a quistura. 'O criaturo 'a ccà non si muove, lo cresco io. Ehi, 'a capa è tosta. Anze fa na cosa, va a banca, piglia diece meliune e va accattà doje cunnulelle, doje carruzzine. Azza, doje 'a vota? Sì, una pe me e n'ata pe te. No, è meglio sulo pe te, ja. Po' accatte 50 pacche 'e biscotte Plasmon. Ehi, sta poco buono 'o criaturo. Cinche sei vestetielle, sette otto pare 'e scarpetelle e na ventina 'e pacche 'e pannuline. Ehi, mo vaco a fa 'a spesa cu 'o camion. Statte zitta! E chi parla, chi parla? Po' va da 'a signora Maddalena in campagna e dincella ca m'astipasse quinnice, sirice litri 'e latte 'a sotto 'a vaccarella, ma tutt' 'e matine bello frisco. No, 'o latte 'o pigliammo 'a farmacia. Manco 'e cane, 'o latte artificiale. E che fa, 'o latte artificiale è buono. No, no, 'o latte artificiale nun è buono p' 'e criature, veneno cu 'a capa grossa. Aspietta. Tene 'o culillo russo russo, te truove facenno, piglia pure na ventina 'e scatole 'e fissanne. E ccà ce ammo fissato buono tutto quanto, io me ne pozzo ì? Aspietta! Ancora? Primma ca te ne vaje, comme 'o vulimmo chiammà? Vire tu. No, vire tu, a me nun me piace. Allora pienzace 'ncoppa. No, pienzace 'ncoppa nun me piace, pecché quanno se fa ruosso 'o mettimmo in imbarazzo. E pecché? Quanno 'o chiammano, pienzace 'ncoppa, chillo nun 'o ssape si ha da ì oppure no. A proposito, tengo n'idea, 'o vulessimo chiammà Amato comme 'o presidente d' 'o cunsiglio? No, manco 'e cane, chillo 'o può fenì 'e ghiastemma a stu criaturo. Te stai affezionanno pure tu a stu criaturo e a me niente. Jamme, dimmello ca te stai affezionanno. M'aggio affezionato, hai ragione. Comunque 'o criaturo ce 'o tenimmo, ja. Uh, ce 'o tenimmo, ce 'o tenimmo, comme m'hê fatto felice, ce 'o tenimmo. Ce 'o tenimmo, ce 'o tenimmo. E nun chiagnere, me fai chiagnere pure a me. Chiagnimmo tutte e duje e facimmo scetà 'o criaturo. Rusì, Rusì, aggia chiagnere pe forza. E pecché? Chisto s'adda chiamà 'o nomme 'e papà mio. E pecché? Comm' 'e ditto ca si veneva 'o padre ccà tu che facive? O sparavo 'int' 'e cosce. Che facive si veneva 'o padre ccà? O sparavo 'int' 'e cosce. Tecchete 'a pistola e sparame 'int' 'e cosce. E comme stai facenno capì ca chisto è figlio a te? È figlio a me. E cu chi l'hai fatto, fetentò? L'aggio fatto cu na piezza 'e fetente ca na sera 'int' 'o tassì mi provocò. E i' ce cadette comm' a nu baccalà. Rusì, sparame 'int' 'e cosce, sparame 'int' 'e cosce. Ma che t'aggia sparà, che t'aggia sparà, accussì perdo a Filippo e 'o panaro. Oggi 'e corna vanno 'e moda, oggi a me e dimane a te.